Moni moni Amalawi anzanga kulikonse kumene tili, tadzuka bwanji tonse, tadzuka bwanji? Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera m'boma la Mangochi. Ndabwera ndi ma concern awiri kapena kuti uthenga, mauthenga anga mzigawo ziwiri. Chigawo choyamba, ndikufuna uthengawu upite ku boma la Tonse Alliance, makamaka mwapaderadera chipani cha Malawi Congress Party, kunena kuti ufulu wa mademo uli mu malamulo aakulu a dziko lathu la Malawi. Ufulu opanga zionetsero zosonyeza kukhumudwa uli m'malamulo a dziko lino, malamulo aakulu oyendetsera dziko lino. Choncho nkulakwitsa kwambiri kupanga njira zosiyanasiyana zozunza anthu amene apanga zionetsero chifukwa cha kukhumudwa ndi zopweteka zimene dziko likudutsamo chifukwa cha upangiri wosakhala bwino, kulephera kuyendetsa chuma, kulephera kukhala ndi utsogoleri wamasomphenya. Ndiye ndizodandaulitsa kwambiri kuti anthu adzivutika, adzizunzidwa monga mukuchitira mmene mukumuzunzira Bon Kalindo. Ndikukumbutseni anzathu inu a Tonse Alliance, makamaka inu anzathu a Malawi Congress Party, kunena kuti sikale limene lija limene inu mudachita mademo ononga zinthu, kuononga katundu motsogozedwa. Mademo amene ajawo munkapanga motsogozedwa ndi inu Achakwera, Achilima, Timothy Mtambo, Trapence komanso Sembereka, ndipo tili nawo ma scripture amene mudawotcha katundu, amene mumayenda patsogolo inu Achakwera, Achilima, Amtambo, Atrapence ndi inu Asembereka, mukuimba nyimbo zanu, "Wapalamula chitedze chidzakuyabwa", mbuyo mwanu pagulu lanu lomwelo anthu nkumaotcha katundu. Tinaona kuotcha galimoto ya apolisi ku Lilongwe, tinaona kuphwanya mashopu. Kufika lero anthu ndi osauka, mageni awo adaduka chifukwa cha inu, mademo anu 2019 to 2020. Koma sitidamve Amtambo atatengedwa ndi boma la DPP, sitidamve Achakwera kapena Achilima mutayimbidwa mlandu kuti nchifukwa choti munkatsogolera mademo nkukagona kuselo. Zimene sizidachitike. Tikuwuzeni kunena kuti zimene zija sizidachitike chifukwa chonena kuti utsogoleri umene udalipo nthawi imeneyo, chipani chimene chidalipo nthawi imene cha DPP ndi utsogoleri wake, chidali chodziwa democracy, chidali chodziwa ufulu wa anthu. Ndiye sadalimbane nanu kukumangani chifukwa nkadziwa onena kuti izo zinali zimene inu munkaona, awo anali madandaulo amene inu munali nawo. Nchifukwa chake adalemekeza ufulu wa democracy. Koma inuyo Achakwera ndi Malawi Congress Party ndi inu Achilima lero, chifukwa choti si inu ma democrats, ndi chifukwa chake mukumuzunza Kalindo amene sadachite mademo owononga. Ndikufuna ndikuwuzeni ichi, Achakwera ndi Achilima komanso Malawi Congress Party ndi Tonse Alliance yanu yonse, kunena kuti mademo amene anali ku Mangochi, nyanja ya anthu imene idatuluka pa 30, sinali mademo onena kuti akadakhala kuti akufuna kuononga katundu sikadakhala nkhani ya magalimoto 10. Akanakhala kuti ma demonstrator amene adatuluka pa 30 November kuti ada iwowo ndi amene adafuna ma demonstrator awo kuti aononge katundu, sikadakhala nkhani ya magalimoto 30, magalimoto 10. Ndipo sitikadatheka kuti tiyende mademo kuchokera ku Mpondasi kukafika kwa DC osaononga chilichonse, ngakhale ena aganyu amaotcha matayala mu msewu, kubuloka galimoto yathu imene idatenga PA system, kuotcha matayala mu msewu, kuotcha ma kiosk a anthu opanga za mpamba, cholinga choti atibloke ifeyo kuti ma demonstrator tisadutse kafika kwa DC chifukwa chakuchuluka chinamtindi. Adalephera, ndipo ife timafika ndikuchotsa matayala kutayira kumbali, kuchotsa makiosiki amene anthu amaononga kutayira kumbali. Ife nkudutsa kukafika cholinga chathu ndikukapereka kalata, osayitayira munthu ngakhale wamandasi, osaphwanyira munthu aliyense, olo ogulitsa nthochi sitidalimbane nawo. Anthu amene anayima minsewu amakonza njinga zawo, tidawadutsa mwaufulu. Tinadutsa pa Soko, tinadutsa pa 73, anthu akupanga zawo, ife tili ochuluka, ndipo timadutsana ndi magalimoto osaphwanya galimoto iliyonse. Ife tikuyenda munsewu kukafika kwa DC, kufikira kapereka kalata yathu opanda choononga chilichonse. Ndikupempheni anzathu amene mumaona zachitetezo kuti mukhale oona ndi opereka chilungamo kwa anthu, chifukwa ife ngati nzika zakumangochi kuno, ine ngati nzika mmodzi mwa ma organizer akumangochi, ndife odandaula ndi okhumudwa. Ife ngati nzika za Mangochi amene tidatuluka, amene sikudabwere lole ya wanthu kuchokera chigawo china, pamene sitidayigwiritse ntchito galimoto kutenga munthu, munthu aliyense amene adabwera amabwera kuchokera mboma la Mangochi yekha ndi miyendo yake, ena kuchokera kwa Chimwala, kunamwera kwa Mbaluku, kupita kuti uku kutchuleni kwa Makawa, ku Monkey Bay, amabwera ndi ma transport awo, kukwera ma Sienta, kukwera ma minibus, kubwera kudzachita participate ma demonstration a nzika zokhudzidwa motsogozedwa ndi Malawi First, amene president wake ndi Bon Kalindo, ine ndine vice wake, Andrew Masako Banda. Sitinamemeze chisokonezo chilichonse, ndipo kuyenda kwathu, mdipiti wathu, sitidagende aliyense kukafika ku Mangochi District Council kumene tidapereka chikalata chathu kwa DC. Mawu omaliza amene president wathu wa Malawi First, the People First demonstration, adalankhula mawu onena kuti tapereka chikalata chathu, a DC alipompo, a commissioner alipompo a North Eastern Region, a OC ali pomwepo amangochi Police Station, adalengeza kunena kuti aliyense amene anabwera chifukwa chobwera adzapereka mkwiyo kwa DC kuti uthenga ukafike kwa Chakwera, ndipo tapereka kalatayi, anyamuke adzipita. Pamene ifenso tikunyamuka, aliyense adzipita. Amene atachite chilichonse chophwanya malamulo achitetezo mogwirizana ndi mphamvu zimene adapatsidwa, agwirapo ntchito, ndipo aliyenseyo alandira chilango chomuyenera. Lero ndi zokhumudwitsa kwambiri kuona kunena kuti ndithudi inu a Tonse Alliance, makamaka inu MCP, inu achakwera, chipangizo ndi chida chimene inu mudagwiritsa ntchito poonetsa kulira kwanu kuti mumaufuna upurezidenti, chimene munaonetsa mphamvu zanu chifukwa cha ma demonstration, chimene chidakuthandizirani kuti inuyo lero mukhale president, lero Malawi Congress Party ikhale mboma, mukufuna kuti ena chida chimenecho asachigwiritse ntchito pofuna kukuwuzani inu kulephera kwanu. Ndiye ndikuwuzeni ichi: dziko la Malawi, boma la Mangochi, maboma onse, Kalonga, Zomba, Nkhotakota, kaya kwina kulikonse komwe kutchuleni, si kumene inu mudapanga, si inu amene munapanga madera amenewo. Inuyo simuli pa mpando chifukwa choti muli ndi masheya ku dziko ili, ayi, koma chifukwa choti ife Amalawi tidakukhulupirirani. Ndiye uthenga ndionena kuti siyani kuchita zimene mukuchitazo, chifukwa mukuona ngati mukumuzunza Kalindo, mukuona ngati mukudzala mantha. Tamvanso kuti pali gulu lina limene mwaliletsa kuchita ma demo ku Blantyre. Fine and good, koma ndikufuna tikuwuzeni kunena kuti izizi, ndikunena kuti fine and good to you chifukwa chonena kuti mukudzipanga decampaign. Masiku akuthera kuchitseko, dziko likuona. Ma demo amene mukudana nawowa inali warning call, inali wake up call to you kunena kuti mukonze zimene inu mukulakwitsa, kuti pofika 2025 mukanatha kudzakhala mwina mutayika anthu ka appetite kena kake kuti mwina angadzakuvotereni. Koma taona kuti boma lanu, chifukwa munalowa ndi upandu, Boma lanu, chifukwa choti munalibe cholinga chenicheni chotengera dzikoli, munkapanga zinthu chifukwa cha nkhwidzi, munkapanga zinthu chifukwa cha jealousy. Ndi chifukwa chake lero mukulephera kutsogolera dzikoli, komanso mwatseka makutu ndi kudana ndi anthu amene akukuchenjezani, akufuna kwabwino, kuti takonzani izi, kukulemberani kalata imene tidakulemberani. Tinakupatsani mavuto. Amalawi first sife ankhondo, koma tinakupatsani mavuto amene ifeyo tidalemba muchikalata chathu choti inu Achakwera ndi boma lanu mukonze. Mukakonza zimenezo, zikuthandizani kuti dziko, nzika zikukhulupirireni. Komanso chifukwa choti tidadziwa kunena kuti mwina nkutheka mulibe mayankho, tinanena ifeyo ndi pakamwa pathu kunena kuti ngati simukutha kukonza mavutowa, ingotulani pasi udindo, musatitayitse nthawi. Lero ndi zodabwitsa kuti lero mudziyenda naye Kalindo, kummanga ku Lilongwe, kupita naye ku Zomba, kumchotsa ku Zomba, kupita naye ku Mangochi. Apa tikumva kuti mukuli chikonzo choti kuchoka ku Mangochi apite ku Kalonga. Alakwanji? Kodi ofesi ya kukalonga imene mudawotcha inu Achakwera ndi boma lanu la Tonse Alliance ndi mnyamata wanu Tambo ndi bungwe lanu la uchifwamba la HRDC, mudakonza ofesi imene ija? Maofesi ndi masitolo a Bata ndi a Agriculture ku Mzuzu amene mudawononga, munakonza? Mabizinesi ochuluka a mulilongwe amene mudawotcha, munakonza? Kodi inu Antambo, ma demonstration amene mudapanga aja mudatsogolera, kumene kudafa wa polisi imedi, mzimu wake uuse ndi mtendere, munamulipira compensation inuyo ngati Antambo? Inuyo ngati a HRDC munachitapo kanthu? Mzimayi uja adavulidwa wa polisi ku Lilongwe pa ma demo anu, mudalipira? Munagona nsero inu? Chimbaula cha polisi, manyumba a polisi, magalimoto a polisi amene munawotcha ku Lilongwe, mudalipira? Munagona nsero inu? Dziko ndi limeneli, mukudzipanga decampaign, anthu tikuona. Mudikire zambiri zimene zikubwera, ndipo mudzayankha. Dziko lake limeneli la Malawi, tonse ndife Amalawi. Ndipite kwa nzika zodzitchula kuti izozo ndi zamalonda, za bizinesi m'boma la Mangochi. Ine ngati nzika inzanu ya m'boma la Mangochi, ine Masauko Banda, komanso m'malo mwa nzika zonse zimene tidatuluka pa 30, zimene tidatuluka, chikhwimbi cha anthu amene tinatuluka, anthu anachoka mwa Mtalimanja, mwa Mapira, mwa Manyama, mwa Mgundaphiri, mwa Achomba, kupita kwa Saiti Kasuwa uku, kupita kwa Chemwe cha Mwechande, kupita mwa Mponda Mponda, kupita Munamyasi umu, kupita kwa Nkumbi, kupita kwa Kaisi uku, kupita kwa Kamwana, kupita kwa Sambanopa na Makango, Mpima, Mpinganjira, Saiti Mgawe, kutchuleni anthu amene adabwera ku ma demo ni miyendo yawo. Sitinabwere chifukwa choti tinasangalala nkuyenda pa dzuwa, chifukwa choti tinasangalala nkuti ifeyo tidzipita tikukuwa kupita kwa DC, ayi. Sitidapange zimene chifukwa chakufuna. Uthengawu ndikunena kuti mumve inu amene mukudzitchula kagulu kamene mmapanga ku MT Lodge, mutayika zokumwa zanu pa tebulo, mutatseka geti, nkumajambulana mukumwa mafanta ndi macoca-cola. Fund yanu kumene ikuchokera, imene anakugulirani zokumwazo, ife tikudziwako. Ine ngati nzika ya Mangochi ndikudziwa kumene anakugulirani Fanta, komanso ndikudziwa amene inu mudalumikizana nawo kuti inu mupange zimenezo ncholinga choyikira kumbuyo boma. Ndi ufulu wanu, tilibe nanu vuto. Mwamwa Fanta wanu, mwamwa Coca-Cola wanu, mwamva bwino, zili bwino mbali yanu, palibe chifukwa choti mulilire. Koma tikuwuzeni unena kuti chimene chidatipangitsa ife tonse amene ndatchula magawo a dera lino la Mangochi, ma midzi yonse, mafumu onse, kumene kudachokera anthu kubwera kudzayenda ma demo dzuwa lili phwe, ife nkumamva kuotcha, inu mutakhala pansi mukudya nyama zanu mapwefupwefu, chimene chidatipangitsa, kusowa kwa chimanga kumene kukupangitsa kuti chimanga chidule, kudula kwa zinthu zofunikira pamoyo, kusowa kwa mankhwala mchipatala cha boma la Mangochi. Kusowa kwa zitukuko zimene tinkaziyembekezera kuti tinene kuzilandira, koma chifukwa cha akathyali awa amene inu mukuwasapota, zitukukozo sizidachitike ndipo kulibenso kuboma la Mangochi. Kusowa kwa chilungamo kwa NRB imene mpaka pano sikutipatsa ma ID mboma la Mangochi. Kusowa kwa chitukuko china chilichonse chimene inu mungafotokoze chimene chinkachitika mboma zapita zija. Kusokonekera kwa chisankho cha ukhansala ku Mbaluku, kumapezeka ma ID ni munthu amene anatha kupanga ma ID ochuluka munthu mmodzi nthawi imodzi. Zifukwa zonsezo zinatipangitsa ife kuyenda mademo. Ndiye popeza kuti mwalankhula kuti inuyo amene simukukwanira nambala ya anthu amene tidatuluka pa mademo apa 30, kuti mungaletse inuyo nyanja ya wanthu, chikhwimbi cha wanthu chimene chidatuluka pa 30 kuyenda pa msewu ndi dzuwa kukapereka madandaulo awo, chimene sichidapange chisokonezo chilichonse pa mademo, kukapereka kalata ife nkubalalika, kupatula anthu ochepa aganyu ochepa nkomwe nkomwenso si amenenso amene amangidwanso ayi, amene atengedwa ndi apolisi amatengedwa atakhala m'mashopu akucheza, amatengedwa akuyenda akubandula. Ambiri aja ndi azobanduka, anakhala masana onse osabandula, ndikuona kuti akunja kukakhala ngati kulibata, tipite tikatolere kuti mwina mwange tipange ngati tapanga, ndikumatola. Nkomwe nkomwe sadagendenso galimoto. Ngakhale apolisi ndi mboni kunena kuti chigulu cha anthu chimene chidatuluka pa 30 chikadati chiononge, ndiye kuti palibe nchimodzi chomwe chimene chikanatsala, akadakhala kuti ndi mademonstrator awo amene adali pa chidipiti cha mademo chimene chinapanga chinagenda magalimoto 4, chinaononga magalimoto 10. Sizikadatheka kunena kuti anthu ochuluka agende galimoto 10, ndipo sikadatsalapo chilichonse mtawuni ya Mangochi chosaonongedwa, chifukwa anthu amene atuluka anali ambiri. Ndipo tikuvomerezana kunena kuti ifeyo amademo amene tidapanga mademo tinabalalika ndikumapita, kupatula okhawo ochepa amene anapita kukagenda. Nkomwe nkomwenso amagenda ku ofesi ya education. Ine, apolisi ndi ena tonse, kuphatikiziraponso mtolankhani wa Zodiak, tili ku maofesi a DC, ndipo apolisi anapita kukabalalitsa anyamatawo. Tinali kagulu ka anyamata kamene anawaponyera tear gas nkuthawa. Sanali gulu imene idali pa mademo, kanali kagulu kotumidwa kongodzaza nkusokoneza. Ndiponso sadakwane olo 50 anthu amene amachita zimenezo, olo 20 sadakwane anthu amamagenda ndi kugenda magalimoto ku education. Ndipo tithokoze chifukwa chonena kuti apolisi akadakhala kuti sadagwire ntchito yawo, chiwonongeko sichikadakhala chokhacho, chifukwa choti miyalayo anthu anayamba kumagenda, ngakhalenso kumagenda kumene kunali a DC, kumene kunali ine Andrew Masauko Banda ndi apolisi, kuphatikizanso mtolankhani wa Zodiak. Choncho inuyo anzathu amene mukudzitchula kuti ndinu a bizinesi, amene mukudzitchula kuti inuyo ndinu nzika za Mangochi, kagulu ka anthu kaya munalipo 20, kaya munalipo 15, muniuze gulu la thousands, mamiliyoni a anthu kuti iwo akakwiya asaonetse kulira kwawo, akamva pweteka asalire, m'malo mwake azisangalala ndinu amene mumadya mutakhala m'mipando, mukumwa mafanta, nkumalankhula, majambula timakilipi tanu. Ndiye tikuwuzeni izi kunena kuti popeza ife sitimayenda mademo, gulu limene lija sitimayenda mademo chifukwa chosangalala, inuyo chimene muchite, mukauze mbuye wanu Chakwera, muuze boma la Tonse Alliance ikonze mavuto amene ndakuwuzani aja amene anatipangitsa ife kuyenda. Ma ID tiyambe kulandira kuno, mapasipoti tiyambe kulandira kumangochi, ma ijeni, I mean ma ID amene ndikunenawo, ziphaso za unzika. NRB iyambe kupereka ziphaso kumangochi mmene akuperekera ku Central Region, iyambe kupereka mapasipoti mosavuta mmene timalandilira poyamba, iyambe kupereka ziphaso za udriver, za driving license mmene timalandilira, ayambe chimanga ku ADMARC chiyambe kupezeka pa mtengo wa 15,000 kwacha bagi yolemera 50 kg. Zikatero Anthu sangayende mademo. Kumeneko ndiye kuletsa kuti Amalawi asakwiye. Mukatero ndiye kuti muona kuti amangochi mtima ukhala pansi ndipo sangayende ndi dzuwa. Koma kusonkhana kwanu ndikumatulutsa ma clip onena kuti simulola, inutu mukunama, chifukwa inuyo ndinu gulu lochepa. Tsiku limene lija pa 30 paja, ngati mudalipo, mukanatuluka nkuuza gulu limene lija kuti mulitchinge, sizikadatheka. Zimene mukuganizazo ndi chimodzimodzi kupita kayima pa nyanja apo pa Mbaluku, kunena kuti mukutseka Shire, nyanja ija mukuyitseka kuti madzi asamapite ku Malombe, abwerere kupita ku Lake Malawi. Ndi zimene inu mukuganiza. Kagulu kanuko ndi ganyu imene mwapatsidwayo ndiyosathandiza, chifukwa ndikuwuzeni, boma limene mukuliyikira kumbuyolo ndi boma lowononga, boma limene likuzunza abale athu, nkomwenkomwe wa bizinesi amene adangokhala ndithu pa shopu pa msewu waupita wochokera pa CCAP kumalowa mkati kupita ku depot. Atangokhala pa shopu pake, waweruka, akucheza wa ulemu wake, munthu wa bizinesi, kumumanga. Lero mene tunena muno ali kusero, munthu amene sadalakwe, ndipo si munthu wonena kuti ngakhalenso nkumademo komwe sadapite, anali ali pa shopu pake. Koma inuyo chokuonerani kuti muyime nkumalankhula kuno basi, nkumalankhula mphuno, kukhuta. Mukakhuta, musaletsa anzanu amene ali ndi njala kulira. Mukakhala kuti simunaferedwe, musamuseke namfedwa olira. Umafunika upite ukanthandize kulira. Choncho uthenga umene ndikukupatsani lero, inu chimodzimodzinso amunlo, zimene mwalankhula inu nzamkutu. Mukulankhula molimba mtima onena kuti mademo akalindo ndi azisokonezo. Inu mwayenda nawo liti akalindo? Mwasiya liti kuyenda nawo akalindo inuyo? Koma chifukwa choti ganyu imene mwalandira ndi kukhululukiridwa kumene mwakhululukiridwa pa milandu imene mudapalamula, imene mudawatukana aja, munawatukana aja, ndiye mukuyamba kutulutsa ma audio kunena kuti akumwanza anzanga, musalole mademo akalindo, ngoononga. Mwadziwa liti kuti akalindo akapanga mademo amaononga, popeza inu mwayenda nawo akalindo? Inuyo ngati mwatchuka lero kuti anthu adziwe kuti kuli a Redson Munlo, nchifukwa choti mwayenda ndi Malawi First. Zolinga zanu ife tazidziwa, ndinu aganyu. Lero amene akufuna kugulitsa mademo, munkati akugulitsa mademo ndi akalindo, lero akugulitsa mademo ndani? Si inu mmanena aja kunena kuti akalindo sangachite mademo, dziko lino sungachitike mademo ngati inuyo amunlo ndi alongwe simuchitapo kanthu? Lero tu mademo achitikatu. Mu nthawi imene inu munali mmalawi First, munachita inu mademo ma district angati? Popeza mwayesa, mwakhala mukuyeserera mulilongwemo mademo kumakanika, mmakhala mukupita kuseri kumapanga ziwembu zoti nthawi imene mukuchita mademo kalindo adzimangidwa. Lero ife tachita mademo, ayenda ndi timu ya ife, achina Mphepo, achina Pongolani, achina Mtanyiwa, achina Masauko Banda. Tapangatu ife mademo, tapanga maboma 5, kalindo osamangidwa. Kumaliza mademo onsewo ndikumpanganirana inu mutachita maganyu anu muchitawo. Tikudziwa kuti kuseri kwa kumangidwa kwa kalindo inu muliko, amunlo. Koma tikuwuzeni kuti simupambana ayi, simupambana inuyo. Dziko silikhala chete kufikira pokhapokha mavuto atakonzedwa. Munthu saletsedwa kulira. Kumwanzako ife tipita tikapanga mademo, chifukwa kumwanzako sikwanu nokhayi, mwamva? Sikwanu nokha. Ndipo ife mademo sitikachita pa khomo panu ayi. Pa khomo panu ponso pali anthu amene akulira. Inuyo mukuoneka kuti inuyo muli desperate, muli desperate. Zimene mukutulutsa ma audio anu, mufuna kuti apitirize kukupatsani ndalama mabwana anu amene akulembani ganyo. Koma muona polekera, chifukwa kalindo sali yekha, komanso kalindo siosokoneza. Uthenga umene upite kwa nonsenu: chigumula chikubwera kwa aliyense amene akupanga zinthu zofuna kuzunza mtundu wa Malawi. Tikulimbikitseninso, uthenga upite kwa inu zipani zitatu zotsutsa boma, AFORD, UDF ndi DPP. Mitu yanuyo igwire ntchito. Nthawi ndi imeneyi, 2024 loyi. Tiye tigwirane manja nonse, tonsefe tikulira, tikulira mofanana. Inu aboma, inu otsutsa boma, mukuona kuti boma silikutha kulamula. Ife amene tikupanga za mademo sife mamembala anu achipani chanu. Palibe amene ali membala wa chipani zimene zatatchula apapazi ku gulu la Malawi First. Ndife nzika zokhudzidwa chifukwa chakulira kwa mtundu wa Amalawi. Inuyo ndinu Amalawi otsutsa boma, zipani zotsutsa boma, imanafeni. Mukukhala chete pamene kalindo akuzunzidwa, mukukhala chete pamene chilungamo chikuphwanyidwa. Anzanu munaona a UTM, munaona a PP, munaona AFORD nthawi imeneja, a Mafunde, Umodzi Party, a MCP akuthamanga pa mademo kufuna kupeza zimene wakufuna, zimene ankati nthawi imeneja dziko la Malawi limazunzika. Inu mwakhaliranji chete? Sitikukuwuzani kuti mutichite sponsor ife kapena mutipatse ndalama. Mutuluke inuyo. Olo nthawi yonena kuti tikulira, bwerani tilire limodzi, palibe chochititsa manyazi apa. Inunso mukuvomereza kunena kuti zinthu sizikuyenda bwino, boma silikuyenda bwino. Nchifukwa chani simukubwera kudzatipanga support, kuyenda nafe limodzi mademo? Chikuvuta pati kuti nanunso muthamange mene ankathamangira Chakwera? Inu anzathu a DPP, inu anzathu a UDF, inu anzathu a AFORD, chikuvuta pati kuti inuyo muthamange mmene ankathamangira zipani za Tonse Alliance zija? Nkomwe nkomwe nthawi imeneja mavuto sanali ngati awa iyayi. Nthawi imene nene akuchitika zimenezi, inu opposition kuti mutenge nawo gawo ndi lino, mavuto ineni ndi awa. Ayi, tsiku labwino, zikomo kwambiri, zikomo.